nangnai tabuk. Mane jesa khai phano chini oro chwng sorna nangnai. Wala lai se Navodaya tubna bwle. Ekoloi bo tubui phaikha. Kini borok ano khaya samung hamya khlaijakma nukha bano. Phung sari khaprum tongle. Chwrai rokno bahai khe chakri nani, bahai khe police chakri nani, bahai khe drugs ni hoite chini borok no mukto khainai. Abo chwng bo uansuk tongo. Drugs chajak chwrai rokno chwng ki police diwo chwng mabri de mano. Ka boni bagwi no chwng joto leaders rok thansa ma tongnai. Boi jesa phano satong, buini dol jesa phano satong, chini dol ni bising le chwng ma tongnai. Ang jodi no hwnkha, ang tini MLA Biswaketu no jolio, Biswaketu no jolio hwnwi nai, buini bwskango Biswaketu no totrao dukhi khai sobrenani saka hwnkhe, Biswaketu khna khai bo soijo dangno. Tamo oprad khaila ang Biswaketu no, bo jodi oprad khaikhe ang bo bai se aswk sana kok le na. Bo bai se aswk ma salai ganai. Nwng mwtwi jaga bul khaikhe nimo songsodon khaidi. O TPF rok rajano osorman khaikha. Patal Kanya no chwng jebabe saka, nwng khoma gosi de, khoma gosi de, khoma gosi de, nakar sanya. Aboni pore chwng bono ma kulo, tini khe swprakjak paikha bo. Ayang o Gokul Nogor da biyang o. Mang ma kham thangwi rajano jebabe khe sejai kok sai tongkha, bui kha tai soijo khai se waikha. Abono se post o je bahai khe forward khainai Robindra no tola khiklai man, mangla chwng khai onek kosto dukho manwi chwng tini oro netagiri khaijak. Tini salsa neta ya, ek bosor neta ya chwng. Boni bagwi chwng tini oro sao. Bwskango chini MLA no oro vote bachanai, oro kebo bacha Tipra Mothani bono chini candidate. Tai matro 11 mas tongkho. Takhurok bukhurok chwng thansa ma tongnai. Chwng jesa khai phano chwng Mohanpuro bo jidi phunuknai. Chwng aro oikoboddo jori wngkha khai. Wanjwi bai wanjwi Congress, Communist, BJP hini jeba swprak laina chengkha. Ayango borok ai swprak lai tongsini. Chwng yang jori thansa wngwi thangkha khai. Chwngno tai kebo narwk manya. Ebong o jagao Tipra Mothano, Tiprano sason khainani o lama chwng nangnai. Aboni pore chwng Greater Tipraland tubunani lama ekdom sohoj wngthanai. Aboni bagwino bubagra sao mo 2023 wngkhai last fight. Ang nono 25 bosor lama himriwi ang tamo dorkar? Bubagra sable, nwng Jiten Chowdhury ulo MP wngdi, nwng Radhacharan ulo CM wngdi, tobo nwng 2023 o nwng ta kebengdi. Nwng Patal Kanya bo NRC ni bagwi nini jesa jeni baba je jaban thang tongdi, kintu tobo ta kebengdi. Nwng saichung tornani bagwi, BJP ni yakni rang chanani bagwi, buini yakni rang chana bagwi, borokno thokoknani bagwi, dophano phalwi lengya. Boni bagwino tini belai kheno chwng mo protekti elaka o chini mo choli tongo. Chwng continue, chwng non stop sara Tripura. YouTube khulokdi, MLA boro tong, Robindra boro tong, norok chwngno nuknai. Tabuk to media ni jug le na, kebo nogo tongna sujug kwrwi. Sara Tripura o tabuk 88% tabuk chini borok thansa wngjak, tai baki no baki thansa khe tunani, abo bo chwng chinta khai laikha. Koyek din age abo IPFT ni joto leader rok bai alochona khaikha, borok bo motamuti ready. Chwng saka ta nasing sidi, tai nasingna nangliya, phai sidi tabuk. Tabuk chwng CPM ni bo, ba BJP ni jara Jonojati Morcha, aroni bo haino koyekjon MLA rok phaina bagwi ready. Ekta khe borokno ain khai rikha. 4.5 bosor ya khai MLA ni pension manglak. Amtwi khai ekta sigiri toni masi. Aboni bagwi phano chwng tini nokno ma sanai. Phaidi, jani jani ward no chwng thik khai narwknai. Village committee election je kunu somoyo gusuna khai mano. Candidate sabo nai ya chwng thik khainai, elaka borok thik khainai, chwng ya. Sabo borok kaham, sabo hamya norok sini kha, sini o. Borok kaham rohoroi elakano unnoti khaiwi. Tabuk je je elaka o current thangya, je jaga voltage kom, je jaga twi kwrwi, je jaga tamni lama belai bejuan tongkha, je jaga ban dorkar tongo, je jaga paka dorkar tongo, je jaga box culvert nango, aborokno time to time norok chwngno norok likhito riya khai. Chwng para para gurinani bo chini pokhe sombhob ya. Aboni bagwi no norokno nine committee orthat monitoring committee chongwi ma rwo. Election wngya phano village committee ni monitoring committee norok saptao ba 15 dino asuk asugwi bo bo ward o tamo somosya tong swi swiwi ano yaphardi, MLA no yaphardi, BD no aro rwdi, chwng rikha hwnkhe chwng aro forwarding khaikhe chwng seal togwi rokha hwnkhe aboni dam no alada. Aboni bagwi twrwk twrwk kisa dorjo ma romnai, nokni bagwi bo chwng dorbar khai tongo. Ar jodi idani kalo nok tei o lama rok bo thik khai hwnkhe norok chwngno salsa jora ma rwnai, March mas ni bisingo no ekdom pura tabuk to subida dabi khainani chini lama o 5 ghonta se asuk rwkhaino lori ma thanai. Kintu oro le 10 din ma asuk tongo kebo khobor nangla. Chwng pal khai thangdi. Pal khai thangwi ekbar asugwi kha hwnkhe chief engineer phaiya, upai kwrwi. Nini ta bo twi ni DWS ni chief engineer phaiya, upai kwrwi. Boni bagwino ma khlainai, boni bagwino nono logi rina bagwi chwng oro jonoprotinidhi, nono gyan buddhi rina bagwi jonoprotinidhi. O protinidhi chwng nono chubanai. Boni bagwi phaidi bwskango chwng tabuk je naimani. Chini mo Simna Bidhan Sabha ekta elaka o keboni kunu dola doli kwrwi, chwng jotono thansa. Oro IPFT no borok jodi phaina khe chwng tak phano jebabe sacrifice khe phaikha chini MLA. Tabuk je Mongol Songpa phaina khe chini kunu bada kwrwi, phaina nangnai borok bo phaitung. Ebong jara BJP chini borokno paina bagwi nogo nogo guri tongnai, borokno chwng ma sanai. Rang puisa riwi chini borokno paina ta thangdi. Jatino oroi poroi khaina ta thangdi. Oroi poroi wngkha khe jati kwmanai, thansa wngkhe jati mwthangjaknai.